Hey guys, welcome back to Kids Game. My name Dinda. My name Tatia. Sekarang kita mau main mesin Katsu. Ini dia. Ini ada untuk tempat memutarnya, tempat memasukkan uangnya. Nah, ada misalkan kalian kehabisan uang, jadinya kalian tinggal ambil di pintu sini, buka sini untuk taruh kartu kayak di kartu elemen. Sekarang kita main ya. Cara memainkannya adalah kalian masukkan uang, kalian putar. Nanti dia keluarnya 3. Dapat kartu ini, teman-teman, ini, dan juga ini. Sekarang aku mau itu aja teman-teman pemberitahunya. Jangan lupa ya subscribe, on, jangan lupa subscribe juga teman-teman itu masukin guys.